Miss, kainomta hangi. Kaino, hango. Satra nupana oza nupi lawe yadabro Miss. Kaino nana ado hanglide. Sumang mani Miss, yadabro ba? Yadamakti natte. Launaba kaya amasu lay. Ado, kaidorage. Adudi Miss se aigi nupi oina lawzarage. Ha. Mangau tikresu aige haijasanu aina ojabu yamna nungsijaye chamjara nahaki nawongna tause aigi pukningsi yamna koidajai chamjara nahaki nungsina tause aigi pukningsi yamna koidajai mi pum kodingna aibu nokna ge nokna jarasanu mi pum kodingna aibu ngaure su haige haijasanu